I'm in Zhongshan where they are making space microwaves. And if you've never heard of a space microwave before, that's because these are the first ones ever invented. Astronauts need a lot of things for space. Rockets, spacesuits, oxygen. But the newest thing going into orbit is the space microwave. But what is a space microwave and why do you need one? Well, that's what I'm here to find out. 哎，李总你好。你好，科罗，你好，欢迎。这个是咱们的那个航天微波炉吧？是，这就是我们格兰仕的航天微波炉。啊，那它跟普通的微波炉有什么不同呢？太空的环境跟地面的环境是不同，所以我们的设计标准也是不同的。比如说我们的时空管，我们是特制了一个高效磁控管，高效的一个时空管，因为太空站的一个能源非常急切，所以呢我们要节约，然后高效啊，所以我们整个设计呢是完全是不同的。我看它还有这么一个东西，我在普通微波炉是没有见过的，这个是什么呢？这是一个扶手。一个扶手，对，就这样扶着。对，扶着。哎，为什么需要这个？这个东西设计非常有意义，因为太空站的话，它是一个失重的一个状态，对，需要一个东西扶着，一只手扶着，一只手打开门的。对对，要不然你没有这个的话，你打开这个门，你人可能就会被飘了。明白了。At this mega factory, they can produce 150,000 microwaves per day. That's about 2 microwaves every second. Literally 50% of the entire world's microwaves are produced at this factory here in Zhongshan. The space microwave is just one of their newest products. And like the other appliances made here, the space microwave also had to go through a series of tests before being approved. It is really hot in here, like 100 degrees Fahrenheit, no joke. 师傅你好。哦，你好。我问一下，这些微波炉是不是都在加热？是，都在加热，就不停的让它工作，就看在这个过程里面，那个样机什么时候坏掉，能知道它的可靠性，就那个寿命。So written here is that there are 2 microwaves that have already been going for 2,880 hours and are still going, have not broken yet. 你好。你好。请问一下，这个我看这边有很多这个机械臂，他们是在测试什么呢？哦，这机械臂是吗？它用来对我们的微波炉进行一个开门、关门测试，我的门耐久性的一个寿命测试。这个写的是开门已经开了3000多次。它要做的次数是10万次，我们做完1万次之后，会重新设置1万次。去做测试，就等于是做10次1万次。这个航天微波炉是不是也会经过这样的一些测试？是这样的，航天微波炉的话，因为会考虑在太空上面使用，所以我们会比这个普通微波炉的要求还要高。我们是做20万次。假如说我把一个普通的微波炉带入太空的话，会怎么样？能行吗？肯定不行的，因为我们普通的材料它是承受不了这种太空的一个重力要求，这些普通材料去了太空，它微波就废了，用不了了，直接废了就。对呀，已经被形了。那我还有一个问题，就是人类探索太空这么多年了，为什么现在才有人去研发这么一个航天微波炉？之前可能对于生活这方面。大家可能说只能是上太空就行了，上太空已经不错了。上太空已经不错了。那现在随着我们的技术能力越来越强，现在我们要做的就是让我们的航天员他有一个很温馨的家，能在太空的这个太空舱里面吃到一口很热的、可口的饭菜，饮食健康是非常关注的。The space industry always seems to be working on the next big thing. Things like new satellites, new rockets, and new space stations.
But aside from these really big things, here in Zhongshan, they've also put a focus on smaller things like microwave ovens, helping astronauts feel a little more like back at home and taking some of the stress off of working in outer space. I'm in Zhongshan. Stay tuned with China Matters.